Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nyoe tatujukan berarti keu polisi-polisi nyang na di Aceh beuh. Ya, khusus di daerah Aceh Timu, Bagok, Cot 64. Perlakuan yang sangat biadab. Oke. Tamong, tamong, syedara meutuah, tamong, syedara meutuah. Nyoe beutrok keudeh bak polisi Aceh Timu nyoe keudeh. Apa ma. Tamong, syedara meutuah, tamong, syedara meutuah. Oh, leka, oh, ureueng lé dum lé. Biadab that perlakuan. Tolong komen syedara meutuah, komen, komen syedara meutuah. Cukup biadab polisi-polisi nyang na Aceh Timu. Piôh, piôh, syedara meutuah, piôh. Ci komen, ci komen boleh, komen boleh. Ada teunak mai. Peue peulaku ureueng pungo meunan nyan lé. Ureueng sakét pih teumé poh lé polisi lé Aceh. That, that biadab buet ni. Nyan keujadian ni lah, keujadian kiban ipoh ureueng nyoe. Ha. Nyoe ureueng tuha, ureueng tuha lagèe nyoe, peu keuh sakét ureueng tuha nyoe kan? Peu keuh lam keuadaan sakét geuh, peu keuh hana waras ataupun segala macam. Tapi nyoe perlakuan nyang diteubiet lé, nyang dijalankan oleh oknum-oknum polisi haram jadah. Ha, meunan. Malam uroe raya malam nyoe, jeuet teumeunak aju keudeh malam nyoe, hana meusaléh. Beutrok keudeh bak awaknyan ju. Ha, beutrok bak Kapolda keudeh ju. Peue kurang aja lé meunan-meunan nyoe lé. Ha, hai, kalon, kalon, kalon. Kiban. Nyoe perlakuan nyang sangat biadab nah. Ha, cukup biadab meuti perlakuan lom nyoe polisi kira. Ha, ka icah nah. Nyan ka teungeut geutanyoe kan, ka teungeut geutanyoe, kuteumé beudôh, nyan kuteumé beudôh. Piôh syedara meutuah, piôh. Piôh syedara meutuah, piôh. Selamat uroe raya, minal aidin wal faidin. Peue kureueng aja lé, ngon basa peue tapeugah haba lé nyoe? Teumé deungoe, nah, teumé deungoe. Peue polisi nyan, peue lé bansa Aceh, peue lé? Peue bansa Aceh, peue bansa luwa lé? Piôh, piôh, syedara meutuah, piôh. Nyan cit tok gara-gara peumimpin tu, peumimpin hana jeulaih, trok-trok bak aneuk buah hana jeulaih tu. Aduh, Raboe ka deuh gula mo, ka icah gua, ha, ipoh ureueng pungo kala nyoe kan. Polisi Aceh Timu Bagok, ha. Daerah Bagok Aceh Timu, ha. Ha, berarti perlakuan kepolisian Indonesia yang bertugas di Aceh Timur, tepatnya di Bagok. Inilah perlakuan dua orang anggota kepolisian yang berada di Aceh Timur. Tolong Polres Aceh Timur, tolong ambil tindakan kepada anggota-anggota yang membuat onar, yang membuat dan yang mencederai seorang orang tua ini. Tolong diambil tindakan secepat mungkin kepada kedua anggota anda. Ya, nyoe i Bagok kejadian, i Bagok. Ya, i Bagok Lhokseumawe. Oi, Bagok, Aceh Timu, Aceh Timu. Bagok Aceh Timu. Ha, kalau kiban ureueng tuha ipoh lai. Nyan, assalamualaikum yang mulia. Nyan peureté PKI, peue huköm dipeugah keudroe nyang meujadah roh teumeunak malam-malam raya. Nah, keu nyan keu icah, masa nyoe kan, ka ngon cara keuneuk aéh nyoe sama teungoh kadang cit seumayang uroe raya apa yang mungkin kan. Ha, aku peugah nyoe. Kalau nyan nyoe bak Facebook lah. Nanti ka Rôh sakét até teuh nah, rôh sakét até teuh. Nyan ban. Berarti ka neujaga masyarakat lawét nyoe lé kepolisian kan. Ya, walaupun keudeh pemimpin dajal, aneuk buah PKI, ka merajalela PKI nyang na di Aceh. Ibnu Kusi. Kan nyang hireuen teuh gobnyan, nyang hireuen teuh nyang polisi nyan peue awak Aceh, peue awak luwa, nyang meunan kan. Sabab meunyo awak Aceh berarti memang hana peugah dari keturunan peue nyang na di Aceh nyan. Ha, berarti meunyo polisi nyan salah sidroe ureuëng Aceh, hana peugah nyan, perlakuan nyang sangat biadab nyan. Biadab that buet jih, saya kira. Peue masalah lé nyan, Teungku? Hai kudeungoe, berarti kubaca bak media sosial nyoe, curih-curih kan, masalah hai peugah ureuëng pungo kan, peugah ureuëng pungo. Ma ureuëng pungo teumé poh lé polisi, ma kan hana, kon cukup biadab ih. Bos suara kurang bacut nyan. Amrul Ifkan. Kureueng peue lé, kureueng rayeuk peue kureueng peue lé, tak peurayeuk dah begitu. Ban to begitu. Dua droe anggota polisi berarti nyang ipoh, hai peugah ureuëng pungo, kan ma dak ureuëng pungo pih mé lagée nyan ilanya berarti. Awaknyan nyang pungo lah, leubeh pungo awaknyan lah daripada ureuëng pungo nyan. Meunan. Berarti sayang teuh, berarti mé keadaan hai rot uroe raya ma dak ureuëng pungo, kon peureulée keuseunangan cit. Berarti nyoe kalon hai. Ha, kalon. Kiban isi mupo, isi mipak. Mat ni. Kiban isi mipak kan? Hai, groe api-api uyu. Apa tak apa? Ci mesej kat Zura. Ni gua kau raya. Ha, kalon. Ha, kalon, kiban. Bahwa adak ureuëng pungo that dilée, kan? Adak keu ureuëng hana waras ideh, adak ureuëng hana waras ideh, mé lagée nyoe, isi mipak berarti isi mupoh. Man kiban peue teuneuk lé awaknyan lé. Peue ka, polisi nyang dua droe nyan lé, peue lé, awak Aceh, peue kon awak Aceh. Nyang meunan kan? Meunyo awak Aceh meusingoh ka jeuet sôk bajée keudeh nyan. Sôk bajée deh ka jeuet sôk bajée ureuëng-ureuëng nyan lah. Nyang meunan kan? Ha, dong peugah, dan meutenak abrak-abrak meudeh malam raya kira, kan? Gram-gram lé kira. Di teunak droe bak tanyoe ureuëng seupôt lé. Nyang poh ureuëng pungo syara kon ya, kon na yue repot yue. Nyang poh ureuëng pungo syara kon na yue repot yue. Mungkin ka na ureuëng repot, mungkin nanggroe, mungkin kan. Mungkin ka na ureuëng repot nanggroe deh. Sabab lam video bunoe pih takalon, na si ureuëng nyang bela watée poh nyan, watée lam rubah, watée teungoh geumeulhö nyan, na rubah ureuëng tuha nyan. Aku nyang jeuet keu peunasaran lé polisi nyan, na polisi nyan peue, polisi awak Aceh peue lé, peue lé awak, memang awak nyang jikirém dari Jawa tadi. Ha, meunan. Seulama damai that merajalela di Aceh, ika aku. Kon lé meusamoe damai nyoe, hana meunan peugah beliau. Bit biadab awaknyan, leubeh pungo awaknyan lagée ngon ureuëng pungo nyan. Bit iblih. Aku peugah peue cit, ka pungo awaknyan ngon ureuëng pungo lah, ka pungo awaknyan ngon ureuëng pungo. Mangkeu jeuet kan? Polres Aceh Timu ataupun polsek setempat, beujeuet geutangani sigra lah masalah nyang dua droe polisi nyang biadab nyan, nyang ka Perlakukan sidroe ureuëng tuha nyang ureuëng peugah bak media sosial, berarti ureuëng hana waras kan? Ureuëng pungo jeuet takheun. Tapi adak ureuëng pungo pih meupeurlakuan lagée nyan dua droe anggota dari Aceh Timu kan, dari anggota polisi di Aceh Timu kan. Memang biadab that-that. Memang biadab that-that. Memang biadab that-that. Nyang meunan kan. Sabab maka tapeugah PSI biadab that-that, hana peugah yue deh. Ha, ni kan. Jadi, na rakan-rakan lôn sidroe dua lam forum nyoe berarti nyang tugaih di kepolisian, walaupun di Polda ataupun di Pidie. Tolong sampaikan, tolong sampaikan mesej lôn nyoe kepada Polres Aceh Timu dan Polsek setempat untuk menyelidiki dua orang anggota kepolisian yang telah membuat penganiayaan kepada orang gila. Ha, berarti na peusampoe that. Tulông share that, adak jeuet kan peutrok keudeh bak Polres Aceh Timu. Peue, memang meunan tugas yang dijalankan selama nyoe di Aceh ataupun terhadap orang-orang gila yang ada di Aceh? Apakah sebegini rupa perlakuan kepolisian Aceh Timur kepada masyarakat setempat? Dan perlakuan sebegininkah yang diterima oleh orang-orang gila yang ada di Aceh Timur? Ha, tolong sampaikan mesej saya kepada Polres Aceh Timur sekalipun. Ha? Tolong ajarkan kepada anggota-anggota anda yang ada di Aceh untuk berkeperimanusiaan terhadap orang waras ataupun tidak waras. Fuadi, Fuadi IDR menonton. Kiban, soe nan nama? Soe lé nan, lé soe nan ni? Nyamban. Cik Jal, piôh, piôh syedara nyang barô tamong, piôh, piôh, piôh. Saleuem uroe raya nyang mantong. Fuadi, Fuadi IDR, saleuem uroe raya sigoe neuh. Pak Boyzi laén oleh peue mantong di, peue nan, hana kupali. Aduh, lupa lé nonton. Susah that, susah that nampak droeneuh. Fuadi deh, saleuem uroe raya sigoe neuh, bah, saleuem uroe raya sigoe neuh. Pak Boyzi lé, Pak Boyzi. Tulak kantô lé sigoe. Amrul F, ka siap ambil keadilan sebelum terjadi kepada yang lain, kepada ureueng lain. Nyan tergantung bak pemerintah. Meunyoe pemerintah kurang aja, berarti aneuk murit lagèe nyan cit. Berarti neukalon sigoe treuk, neukalon lé ureueng droeneuh, sang treuk lôn bak fitnah. Berarti nyoe na lôn kalon video peunoh, video peunoh na lôn kalon peunoh. Nyang simipak di dua droe polisi nyan, dua droe polisi nyan nyang teungoh mak-mak spanduk. Berarti memang isoh memang paih bak ulèe isoh di. Berarti termasuk rubah lah ureueng nyan, berarti na geumeulhö, na cit hai pernah meulhö ngon ureueng pungo kan. Ha, meunan berarti leubeh pungo awaknyan lah ngon ureueng pungo. Ka meunan, leubeh pungo awaknyan ngon ureueng pungo. Ha, meunan. Oh, ya, dengan bicara, betul, betul. Anwar, kadang polisi nyan ban lheueh 05 mantong. Mungkin, kemungkinan beutôi kan, kemungkinan beutôi. Walaupun peue 05 keunong, peue 010 nyan, nyan urusan awaknyan. Tapi awaknyan dalam bertugas. Ya. Berarti para polisi nyan teungoh bertugas, hana mungkin diperlakukan seulagèe nyan rupa keu masyarakat. Nyan nyang hana teurimong lé geutanyoe nyang keu nyan. Berarti ibarat peugah memang cukup biadab kan? Memang cukup biadab. Berarti kepada Polres Aceh Timu, neutulông selidiki anggota droeneuh nyang dua droe nyan, peu kheueh mabök, peu kheueh ban lheueh keunong sabu-sabu ataupun segala macam lah. Berarti tindakan yang diperlakukan, yang dipertontonkan kepada masyarakat tidak wajar. Ha, tidak wajar. Ha. Fuadi IDR mantong di Sungai Peunjala. Oh, jroh-jroh that nyoe hai Sungai Peunjala. Di susah na lôn sebut teumpat nyan memang hai jareueng-jareueng sigoe tajak keunan kan. Ha, Sungai Peunjala. Betul, betul. Kiban sagoe nyan, Teungku Fuadi, peue sehat-sehat mandum sagoe nyan? Peue sehat-sehat mandum? Memang sakét that, nah, sakét that kira kan, teukeujot-keujot teuh watèe peurlakuan. Nyoe cit kon tapeusalah awak, kon tapeusalah nyoe, tapeusalah cit kalon hai. Gram dari kalon, hai teupluek ulèe hai. Teupluek ulèe kalon hai. Kan, teupluek ulèe. Mungkin nonton bak video, na video kan, na video mungkin yang akan dikirim dalam grup kan, na video dan bak live-live segala macam kan, na video kan. Memang hana wajar hai, kiban perlakuan dua orang anggota kepolisian daerah Aceh Timur, daerah Bagong, ha, meunan kan. Sibak rekod treuk, PKI ngon Yahudi polisi di Aceh kana. Nyan keuh, berarti ka mulai peudeuh-peudeuh droe cit lah. Ka mulai peudeuh-peudeuh droe bak masyarakat kan. Berarti ka peulaku, ka hai mungkin bak ureueng waréh hai jeuet peudeuh lom. Mulai peudeuh bak ureueng pungo lé. Ha, meunan kan. Ka mulai peudeuh bak ureueng pungo lé. Ha, meunan. Memang kureueng haja, kureueng haja that, kureueng haja that nah. Berarti meunyo lagèe nyan dipeulaku keu ureueng pungo kan, ureueng waréh hana that dijeuet lom, bacut-bacut mah. Ngon cara-cara laén. Nyoe adalah keu kesilapan-kesilapan pemimpin geutanyoe, pemimpin geutanyoe nah. Nah, pemimpin geutanyoe. Tapeusalah awaknyan 100%, dan sampai dia pemimpin teuh 100% ureueng Aceh nyoe. Nah, meunan kan? Walaupun pih salah ureueng pungo nyan kan, meunyo bak takira ileumèe akai lah. Hai beulaku taeu polisi meunoe, aneuk miet mantong. Ha, mantong hai, mantong awak duek-duek bak polsek, ha, polisi duek-duek bak polsek, ha, kan. Berarti meunyo takalon ureueng tuha nyan memang han, memang kiban tapeugah. Ha, polisi dua droe nyan memang hana utak, hana adab. Nyan meunan kan, hana adab ureueng tuha, orang meungon ma i gampông hana adab, man. Meungon ma i rumoh kadang hana adab. Nyan kira. Fuadi, alhamdulillah, alhamdulillah mantong sehat that inoe. Jroh that alhamdulillah. Jroh that alhamdulillah. Saleuem lôn keu ureueng droe di Sungai Penjala. Saleuem lôn keu ureueng droe mandum nyang na di Sungai Penjala, Fuadi. Kiban bisnis lawét nyoe? Selama lockdown nyoe kiban peue na pat mita rezeki, peue kiban? Peue memang teu-lockdown cit lagèe kamoe nyang na daerah nyoe? Syukri bin Jafarudin. Piôh cara meutuah, piôh. Piôh cara meutuah. Tulông share cara meutuah, nyang tulông share cara meutuah, beutrok keudeh bak Polres Jatimu ju. Ya, meunan. Pakon lôn peugot lhèe malam nyoe, berarti na sidroe dua rakan-rakan lôn nyang bak kepolisian, Pidie walaupun Polda di Banda Aceh. Dan termasuk rakan-rakan nyang na di Bireuen, ataupun Bireuen na rakan-rakan nyoe dari kepolisian dan Lhokseumawe. Beu nonton, beu nonton nyoe video nyoe, live nyoe, beu nonton ada jeuet lé awaknyan kan. Bèk kureueng that aja, bèk kureueng aja that ngon ureueng tuha, ngon ureueng pungo. Kiban ngon ureueng pungo, na pungo droe. Kiban jarak kiban lé ya. Kiban tapeugah haba lé. Nyoe ngon ureueng pungo kan, ngon ureueng pungo jeuet lagèe nyan dipeulaku, berarti ka hana jak gula awaknyan berarti. Nyan polisi lewat lam gagok tang, ha. Polisi lewat ngon péng gagok tang. Mereka hana akai sagai. Nyang ngon ma i rumoh lé kiban. Nyang takot ngon ma i rumoh hana muah tao. Bukan getahnya ni. Sini yang tarik. Bisa, bisa. Mana buku beli? Bisa. Tulông share cara meutuah, tulông share cara meutuah. Tulông share cara meutuah, tulông share, tulông share. Beutrok bak Polres Jatimu deh. Weh, teumé nonton lé awaknyan live nyoe kira. Bèk biadab that nah. Ngon ureueng pungo, pungo droe di penjara ni ya. Lôn yakin kusang kon awak Aceh polisi nyang dua droe nyan. Polisi nyang dua droe nyan, nyang poh ureueng tuha ataupun ureueng pungo nyang na di Aceh Timu nyan, di Bagok nyan, kon polisi awak Aceh nyan. Kon awak Aceh nyan, melainkan awak kiriman nyan. Ha, kiriman dari Jawa sang. Ka itiek, oh, Polres Aceh Timu. Berarti hana idong, berarti kiban keadaan Aceh Timu lom. Oh, na kan? Dia biadab that, na biadab that bui. Bui. Ureueng tuha, ram ka malam raya na beukhieng peuteuna mai malam nyoe kira. Ha, keu malam raya nyoe baru lakèe meu'ah. Bak lhèe muka likot nyoe baru lakèe kosong-kosong nyoe. Malam nyoe ka rô teumeunak lom. Nike di lagèe nyoe, lagèe nyoe pelaku masyarakat na walaupun ureueng pungo keudeh kan? Walaupun ureueng pungo keudeh. Ada dapeuet cit nyan ureueng pungo pun dapoh lom. Ha, kalon sigoe treuk, ha. Ha, ya, baru-baru tamong kalon, ha. Nyan kalon perlakuan dua droe polisi di Aceh Timu, ha, ipoh, ipeugah ureueng pungo ipoh, ha. Ha, mama walaupun ureueng pungo lé, mé lagèe nyoe ipoh. Walaupun ureueng pungo lé, mé lagèe nyoe ipoh lé. Kan hana ada peugah. Peue polisi nyang, polisi lewat ngon péng sogok. Kan polisi jak sikula di. Ah, polisi hana adab ngon ureueng tuha, adab beupungo that. Gak tacok ureueng pungo dah seumanoe-seumanoe arah uroe raya, tapi bajèe-bajèe saboh. Ha, adab ureueng pungo deh. Kan jeuet cara jok bajèe-bajèe saboh. Jok péng-péng 5 ribèe. Nyoe lagèe nyoe pelaku, ha, singoh uroe raya lom. Oh, singoh uroe raya lom. Peue pelaku lagèe nyoe? Adab ureueng pungo pih keudeh. Ha, adab ureueng pungo pih keudeh. Peue pelaku meunan-meunan nyoe? Ya, kepada Polres Aceh Timu, ha, tolong cok tindakan siat bubagaih. Ha, kepada dua droe anggota droeneuh nyang na Aceh Timu daerah Bagok, ha, nyang diilanya ureueng tuha nyoe, nyang diilanya ureueng pungo nyoe, berarti tolong cok tindakan. Ha, tolong cok tindakan, ha, bèk singoh meungoh kan, singoh meungoh uroe raya, ka neuk peugah pernyataan lakèe meu'ah. Kan, peue lakèe meu'ah nyoe culok lam penjara ayue. Ha, neusok bajèe-bajèe nyang meunan peureulèe. Peue sok bajèe polisi meuakai leubeh bak bui. Akai ka leubeh bak binatang mé lagèe nyoe ka pelaku ureueng pungo. Ha, ci kalon syedara meutuah nyang bèk sang tapeugah keu-keu tu. Na video, na video dum. Nyan dum video ka viral bak Facebook. Ha, dum video ka viral bak Facebook nyan. Kan? Mampu biadab lé ya. Ya, kepada Polres Aceh Timu tolong cok tindakan, ha, apabila mia peureulèe, bèk dengan secara lakèe meu'ah. Bèk singoh meungoh kaya peugah pernyataan di nama Polres ataupun Polsek, lakèe meu'ah. Kan? Ha, biasa taeu hukum Indonesia lagèe nyan. Kan, bila na kesalahan, kalau tapoh gob siteungoh maté, peugah pernyataan lakèe meu'ah. Nyang meunan kan? Ha, ba breuh ngon saré, ba manok saboh deumpéng, ka selesai masalah. Nyang meunan. Nyan cit polisi lewat ngon péng sogok kan. Kan polisi jak sikula na. Polisi lewat ngon péng sogok. Polisi arah katée paléh keu. Icah tu. Pemimpin nyoe pih hana icok tindakan sapeue-peue lé. Ya, kepada pemerintah, pemerintah khusus jih Indonesia, watèe pemilihan masa ureueng pungo ka peusok bajèe, ureueng pungo ka daftar, ayo daftar droe. Ayo daftar ureueng pungo. Jinoe kiban, kiban peue na ka peureumeun ureueng pungo malah ka ilanya lom ureueng pungo lagèe rupa. Memang polisi biadab, man. Biadab that-that kai polisi luwa droe. Jadi uroe raya kamoe, nasi impit. Hana, semua, ayam tua masak semua. Kepada Polres Aceh Timu, tulông cok tindakan yue malam nyoe. Tulông cok tindakan yue sigohlom uroe raya. Hana, tengah buka lab. Ha, bagikan je saat, bagikan je saat. Ha, lagèe ka trok mesej bak lôn, bagikan, ha, bagikan je saat. Ha, nam saleh, ha. Tengah ceramah. Bai teutot lôn, bai teutot lôn lé Polres Aceh Timu. Ha, nam urusan. Tak peugah. Tak usah mantap. Tolong kepada Kapolres Aceh Timur, tolong ambil tindakan kepada dua anggota kepolisian yang telah menganiaya orang gila ataupun orang tua yang tidak waras, yang diberitakan tidak waras. Tolong segera ambil tindakan. Apabila perlu, copot bajunya dari kepolisian. Jangan bikin malu kepolisian-kepolisian lain digara-garakan karena kedua orang oknum polisi yang tak bertanggung jawab saat bertugas. Nah. Titik. Rendang. Jangan biarkan, jangan dibiarkan. Lemak. Jangan dipertontonkan yang tidak baik kepada masyarakat. Tolong segera kepada Polres ataupun Polsek setempat. Baru siap kemas tu. Belum mandi lagi. Ambil tindakan secepat mungkin. Dan kedua droe polisi nyan, kedua droe polisi, oke, nyang aniaya ureueng pungo nyan, kan? Nah, singoh beungoh bèk na reuncana jak lakèe meu'ah, singoh beungoh bèk na reuncana jak ba mi saboh kotak, jak ba breueh saboh sikilo, ba mi, minyeuk segala macam, bèk na reuncana jak lakèe meu'ah singoh beungoh. Oke. Aku makan dulu ya, nanti telepon lagi ya. Beuna malèe bacut kasôk pai, kasôk bajèe polisi, bayeue lé masyarakat, nyan trok bak ureueng pungo nyan bayeue gaji kah. Nyan trok bak ureueng pungo nyan, hai, bayeue gaji kah. Bèk biadab that jih keu ureueng. Nyan polisi meupeue pangkat dan lom. Pangkat lé peue pangkat, nyan meupeue pangkat dan lom. Meunan-meunan nyan akai. Ada meurayeuk dak pangkat ni. Ada meu'ah poh ureueng pungo. Cok apa tu? Ha, kalon syedara meutuah, ha. Kalon lam sigoe teuk, ha. Ha. Nyoe peue ureueng pungo, peue ureueng tuha, peue segala macam, hana wajar, hana wajar. Si memang beutôi-beutôi hana wajar. Ha, hana wajar, rugoe sôk bajèe polisi nanggroe deh. Nyoe perlakuan kepada masyarakat. Peue mantong kesalahan ureueng nyoe, ureueng tuha nyoe, hana wajar diperlakukan, dipertontonkan oleh Kepolisian Republik Indonesia yang bertugas di Aceh. Ha? Hana wajar, hana wajar. Walaupun salah ureueng tuha nyoe, walaupun beutôi-beutôi kadang salah ureueng tuha nyoe nyang peukaru awaknyan, tapi hana wajar dengan perlakuan nyang lagèe rupa. Hana wajar perlakuan lagèe rupa oleh oknum kepolisian nyang na dua droe nyang bak video nyan, hana wajar ka peugöt lagèe rupa keu sidroe ureueng pungo. Nyang ka peugah ureueng pungo, nyang hana teubukti lom ureueng pungo, tapi ka peugah lé awak droe keu ureueng pungo. Ha, kan? Peugah lé media-media mandum bak Facebook berarti ureueng pungo. Kan? Berarti hana wajar cit adak ureueng pungo lagèe nyoe ka peulaku, hana wajar. Ha, hana wajar. Adak ureueng pungo that jeuet. Hana wajar ka peulaku sidroe ureueng tuha lagèe rupa. Ha. Nyan kalon syedara meutuah, kalon. Ha. Adak ureueng pungo that jeuet. Ha. Hana wajar lagèe nyoe peulaku. Boh polisi mendem-mendem nyan nai gampông nyan. Ka pupok, idang bak ilang ka pupok ngon moto geude. Ka wabah kira. Nyang pangkat, meupeue pangkat dalam, alah, hai meutuah beuh. Uroe peugah haba kon-kon na. Malam-malam raya goi, takbi dia, dia meunak. Mah hanjeuet keubuet, jih na hanjeuet keubuet. Akai si polisi lewat ngon péng sogok dia meureut ma keudum. Ci cok bèk lôn. Cok bèk lôn. Cok, cok bèk, cok. Boleh dah, apa? Dah. Neutulông peusampoe siat bak polisi dua droe nyan, wah. Neutulông peusampoe siat bak polisi dua droe nyan. Lam grup nyoe na polisi, maka jih kupeugah lé malam nyoe. Lam grup nyoe na polisi, ya, na polisi, cuman keu na roh polisi Aceh Timu, hana gat teukopi jih lom, kan. Berarti nyang na dalam grup nyoe, nyang na meurakan deungon lôn dalam grup nyoe, polisi daripada Polda Pidie, Kepolisian Pidie, Lhokseumawe, dan Bireuen. Ha? Berarti keu Aceh Timu hana gat teupasti lom, peue keuh na anggota polisi dalam grup nyoe, peue hana. Berarti meunyoe na, tulông peusampoe siat bak rakan-rakan neuh nyang seutugas ngon droeneuh. Berarti peue nyang ka peulaku ateueh sidroe ureuëng tuha nyan, ataupun ureuëng pungo nyang meugah bak media sosial ureuëng pungo, berarti tulông peusampoe siat. Pat jak sikula jih lulus polisi, kan? Dan padub habéh biaya sogok jeuet keu polisi. Mita-eu akai, berarti akai péng sogok, lagot lewat polisi ngon péng sogok kan. Akai hana tu'oh brat that, hana tu'oh brat, iké that gram ku. Memang hanjeuet ku-eu. Hanjeuet siat roh ku-eu ureuëng tuha nyoe. Siat roh ku-eu ureuëng tuha nyoe. Memang sakét that-that, sakét that-that, sabab singoh uroe raya, adak ureuëng pungo pih singoh uroe raya cit. Ha. Adak ureuëng pungo singoh teutap uroe raya cit. Ha. Malah kan ijok bajée-bajée saboh, ya, nibloe, ijok péng-péng meulimong ribée kan, ngon apa pajoh. Hai seulaku ureuëng pungo kadang. Kan ada ijok péng meulimong ribée kareh rhah tuah, tapi di ilanya lagée rupa. Ha? Lagée rupa di ilanya, berarti memang kiban lé akai. Kiban akai polisi nyan lé. Berarti meunyoe beutôi-beutôi bansa Aceh jeuet keu polisi nyan cit memang bijéh-bijéh keturunan Ilebeueng, keturunan Ilebeueng. Ha. Peue biadab lé, kita nak beurang peugah pih. Nyan si ka viral bak Facebook inoe, ka viral bak Facebook segala macam ka viral kan. Ka viral. Mungkin singoh beungoh keuh kana pernyataan dari pimpinan awaknyan, meusti keuneuk cara lagée meu'ah. Peue meu'ah lagée peurlakuan lé. Ha, lagée peurlakuan ateueh masyarakat. Ha. Adak beubeungoh uroe raya that jih hana pat peumeu'ahan. Ha, meukeun suet bajée-bajée polisi peusok bak asée ju keudeh. Ha. Oh, polisi-polisi meunyoe beungéh deungon pernyataan lôn nyang na dalam grup nyoe, nyang na dalam meurakan deungon lôn, bagi polisi-polisi nyang beungéh, mungken beungéh deungon keu lôn jeuet telepon lôn. Telepon lôn nama haba. Ha, telepon lôn jeuet nama haba. Lôn seundiri akan lôn proses ureuëng droeneuh. Ha. Beh, lôn seundiri akan lôn proses ureuëng droeneuh. Ha. Anggap kiban ya, hana peugah, hana watée lagée nyoe keujadian malam-malam uroe raya, kira malam uroe raya, dilanya ureuëng. Sôk bajée polisi lom. Bagi rakan-rakan lôn nyang sôk bajée polisi nyang na dalam forum nyoe kan, nyang na dalam forum nyoe, pat mantong bertugas di Aceh Pidie, di Banda Aceh ataupun Lhokseumawe, Bireuen, nyang di Aceh Timu hana dikopi lom, peu keuh na rakan polisi nyang meurakan deungon lôn nyang na dalam forum nyoe ataupun nyang meurakan bak ngon Facebook lôn. Mungken deungon pernyataan lôn nyoe beungéh ureuëng droeneuh, sabab na rakan droeneuh nyang bertugas ubak droe nyang isôk bajée polisi nyan, nyang ka ilanya sidroe ureuëng tuha, nyang meugah memang ureuëng pungo, neutulông peusampoe siat. Ha? Dari keturunan pane jih keu polisi, peue memang bansa Aceh ataupun bansa kiriman dari luwa untuk nyang ilanya ureuëng pungo. Kepada bapak polisi nyan hai ureuëng pungo, ureuëng pungo watée kampanye baroesa, watée kampanye Jokowi baroesa, meunang Jokowi baroesa, trok bak ureuëng pungo na piléh Jokowi. Bèk kira kiban. Nyan polisi hana muphom pangkat lom, peue pangkat lé hana muphom pangkat lom, hana deuh pangkat lom, berarti nyan perlakuan keu sidroe masyarakat. Kan? Hana wajar dipertontonkan bak uroe mak meugang. Hana wajar dipertontonkan bak uroe mak meugang keu masyarakat, keu masyarakat. Ya, meunan. Sang-sang ka reman raya bang geusôk bajée polisi, bang geusôk bajée polisi, sang ka reman raya lôn. Hana mu'om saoh bi polisi, polisi ya rakate geudum. Tanyoe pada tapeugah lé likot tanyoe pada talakée meu'ah kosong-kosong uroe raya, seulamat uroe raya minal aidin wal faidin. Nyoe ka rot meunak lom. Ka teungeut ku tanyoe, ka teungeut hai theun até ku, hai theun até ku kira, hai theun até ku. Walaupun nyan ureuëng pungo. Walaupun nyan ureuëng pungo na, hana wajar. Hana wajar lagée nyan ka peulaku lé awak kah. Kepada Polres Aceh Timu, Polres Aceh Timu, Polsek Aceh Timu, tolong ambil tindakan, tolong ambil tindakan. Bila peureulée, suet bajée-bajée, suet bajée-bajée polisi nyan jok keu ureuëng pungo nyan keudeh. Bak geusok-sok lé ureuëng pungo nyan keudroe keudeh. Wajar mungken geusok lé ureuëng nyan hai ureuëng pungo kan, jok ureuëng nyan di bajée nyan di. Geusok bajée polisi akai, akai. Anam datang kheun begitu. Kan bèk sang-sang lôn kuteunak polisi, kan bèk sang-sang kuteunak polisi nyang kalon, ha. Soe na beungèh, soe na beungèh, soe hana beungèh lagèe nyoe peulaku sidroe ureueng tuha. Sidroe ureueng tuha lagèe nyoe peulaku, walaupun pernyataan bak media takalon nyoe ureueng pungo, nyoe ureueng hana waras, tapi peue na wajar awak nyoe peulaku sidroe-droe ureueng lagèe nyoe hi rupa, lagèe nyoe rupa peulaku nahi, nahi manusia. Nyang sôk bajèe polisi nyan, ka ci kalon sigoe keunoe, ka ci kalon keunoe sigoe, ha, ka ci kalon keunoe sigoe. Ha, keunoe ka ci kalon sigoe. Ha, nyang sôk bajèe polisi dua droe nyan keunoe ka ci kalon sigoe, ha, keunoe kalon sigoe. Keunoe ka kalon sigoe. Nyang hana puih até ngon pernyataan lôn ka telepon lôn, meuh nombor lôn na nyang bak Facebook na. Meuh apabila hana puih até geuh, na nombor lôn bak Facebook, kan? Na nombor lôn ka lôn peugah bak live nyang ka likot. Tulông telepon lôn nyan, meuhana puih até geuh. Bèk sôk bajèe, sôk polisi, bajèe polisi gob, sôk bajèe polisi kah. Jeuet polisi gob, sôk bajèe polisi kah, sôk gob kah. Hana peue muragahan pih. Cok bajèe-bajèe polisi nyan teuk keudeh. Amé undang-undang, amé undang-undang inoe siat cit. Wan adak ureueng pungo teutap salah, kan? Amé kira-kira pat duek salah ureueng pungo. Hai ureueng pungo pane salah. Amé undang-undang inoe siat, undang-undang Indonesia, ureueng pungo nyang salah, hana salah ureueng waras. Nyan meunan. Tapi beusadar awak kah, beusadar awak kah. Nyang sôk-sôk bajèe polisi nyan, nyang meuilanya ureueng dua, nyang dua droe nyan, nyang sôk bajèe polisi nyang ilanya ureueng nyan, beusadar awak kah. Nyang ka poh nyan walaupun nyan beutôi nyan ureueng pungo, kan? Teumasok ureueng pungo nyan na bri gaji keu kah. Ha, teumasok ureueng pungo nyan na, meusaboh keuluwarga geuh na geubri gaji keu kah. Ha. Bèk sôk bajèe polisi gob, sôk bajèe polisi kah, tamong polisi gob, tamong polisi kah. Akai tan, adab tan. Mara katée buet geuh. Nyang bagi polisi-polisi nyang hana puas até deungon pernyataan lôn malam nyoe, cok nombor lôn bak Facebook, telepon lôn. Nyang tapernyatakan sikap kiban, nyang ta-eu kiban. Jeuet keu polisi hana meurakaat bacut keu masyarakat, hana meutulông beu masyarakat. Memang hana puas até ku, hana puas até ku malam nyoe kira. Ha, kalon hai peulaku. Memang ku sakét até ku. Cukup sakét até ku kalon, ha, sabab singoh uroe raya, kalon singoh uroe raya, malam uroe raya, uroe mak meunggang dilanya ureueng. Adak burung pungo lé, adak burung pungo that. Meuseu memang beutôi ngon nyan ureueng pungo, hana wajar cit peulaku lagèe nyoe, hana wajar peulaku lagèe nyoe. Memang lah, meunyoe beutôi-beutôi bansa Aceh, sang nyang talak lôn lah, meunyoe beutôi-beutôi bansa Aceh nyang jeuet keu polisi nyan, malah ijok bajèe-bajèe lom. Ijok bajèe-bajèe lom, ibloe bajèe-bajèe keu uroe raya singoh, walaupun ureueng pungo keudeh. Jok péng-péng 10 ribèe, kareh that tuah nyang bak ureueng pungo nyan. Tapi meunyoe lagèe nyoe keu peulaku nibak keu ureueng pungo, ka leubeh pungo kah daripada ureueng pungo. Berarti jeuet takheun kah ureueng pungo, kon ureueng pungo nyan ureueng pungo, kah ureueng pungo. Ha. Nyang keupada polisi nyang dua droe nyan, nyang dua droe nyan, Kan adak beurayeuk that pangkat jih, meuhan hana puas, meuhan adak beurayeuk that pangkat keu jih inai Aceh Timu. Berarti meuhan hana puas até keu telepon lôn. Nombor lôn na, na Facebook na tuan tadi. Lok Facebook lôn na, na nombor HP lôn na. Wah, telepon lôn na. Aku Yusuf bajèe lagi. Meunyoe ka jeuet telepon lôn, meuhana geusuet bajèe, bèk keunan lôn. Kiah jih pak ma. Kok beda pakai gigi hireuen ge. Nyang ureueng tanyoe mi gampông kan hana geujeuet meusu sapeue. Sabab nyang isok bajèe polisi, ya gidroe. Ureueng pungo nyang mi bunoe harôh geutôb lagèe deungon keumah mai geude. Harôh geupèh ngon balok muka nyang wabah kira geude. Cah itu. Hana suah jeuet keu polisi re, hana suah jeuet keu polisi re meunyan, nyan, nyan kai. Meunyo trok bak ureueng tuha kai, ureueng tuha, ureueng pungo kai lagèe nyan, hana suah jeuet keu polisi re. Cok bajèe-bajèe polisi, cok teuk re. Aneuk-aneuk manyak cirek jeuet keu polisi dum. Arah katée paléh keuh. Memang sakét até ku, hana sakét até ku keu PLT gubernur lom. Hah? Keu PLT gubernur mantong mangat kupeugah haba, mantong kupeugah haba, mantong mangat-mangat kupeugah haba, mantong kuteujeuet peugah secara gét-gét. Tapi nyoe perlakuan dua droe anggota polisi nyoe memang hai kutheun, memang hai kutheun malam nyoe, memang kutheun. Beutôi-beutôi kupeugah hai kutheun. Memang cukup sakét até ku. Nyang sakét até dalam singoh beungoh, singoh beungoh kana pernyataan lakèe maaf, minta maaf saya Pak, bukan saya silap, kan segala macam. Wah, bagi dia tu. Ku sakét até ku kira kan, ku brat, tek-tek lam até ku kira. Anjir ku lah. Hai, saat ku peuleumah, saat ku peuleumah. Ha, galak, saat ku peuleumah. Hai, ruhueng ulèe, ruhueng. Ruhueng. Babah aneuk mata. Babah keuneng, babah teupek mata, lah. Ngon ureueng tuha, lam hai kupiké sagai. Peue biadab lé, ya? Kan, tanyoe pih salah, tanyoe pih pemimpin pih, ha, lagèe Abah Meunoe kan, man salah awaknyan 100%, lagèe Abah Meunoe cit lé pemimpin awaknyan. Pimpinan kadang leubeh mak nyan, kan? Kadang hai poh, kadang meuhai poh ureueng pungo nyan, kadang awai sôk bajèe jih lé komandan ni. Kiah tu. Lobrai kiah ke meunoe. Teupluek ulèe-ulèe hai, ya teupluek ulèe-ulèe babah aneuk mata hai. Hai. Galak hai. Babah aneuk mata hai, ya, babah teupluek mata hai teubiet. Kalau janggot, janggot, janggot ka putéh. Janggot, janggot ka putéh tapi kiban na peugah lé. Ha, kau peugah lah. Nyan na polisi, na polisi lam grup nyoe, na polisi padub droe, ha, nyang meungon lam Facebook nyoe. Na polisi dari Polda na, MPD na, Polres PD na, Polres Lhokseumawe na, Bireuen na, kan? Aceh Timu hana gak pasti na ngon na hana. Ha, kan? Tolong nonton ya, tolong nonton ya. Ha, nonton ya live nyoe kan, peusampoe bak rakan-rakan nyang seudinas. Nyang ka sôk-sôk bajèe polisi nyan peusampoe that. Bèk biadab that jeuet keu ureueng. Bèk biadab that ban ka sôk bajèe polisi, bèk biadab that. Bèk hana meuri lé ureueng pungo, hana meuri lé ureueng tuha. Ha, tulông peusampoe that. Rakan-rakan nyang na, nyang meurakan ngon lôn nyang sôk bajèe polisi, nyang sôk bajèe dinas, tulông peusampoe that. Bak rakan-rakan nyang ilanya ureueng tuha meunoe, neutulông peusampoe that. Bèk biadab that ban ka sôk bajèe polisi, bèk kureueng aja that ngon ureueng tuha, walaupun ureueng tuha nyan ureueng pungo. Walaupun ureueng tuha nyan ureueng pungo, hana wajar ka peulaku lagèe nyan rupa. Hana patôt ka peutontonkan di depan umum lagèe nyan rupa. Hana patôt ka peutontonkan bak ureueng ramé deungon peulakuan awak droe geuh. Nyang pangkat na peue lam, peue pangkat lé ho meuka geuhamok yue ureueng bak jalan, peue meuka geuhamok yue. Peue pangkat geuh, meurayeuk that pangkat geuh yue. Pangkat nyang hana peue lom, ah. Tak na-na tu pula. Apa ya? Habis. Habis. Terus ni, jual mahal kamu. Ye, ye, ye. Apa? Jual mahal Bang Ubi. Jauh kah? Ya, dengan Ica ni, oh. Ica, Ica, Ica. Tak geram, geram. Tulông share jaram dah, tulông share jaram dah. Beutrok dia Polres jadi mu di. Hana meurusan ngon awaknyan, hana meurusan ngon ureueng tuha nyang lé sayang tu. Oh, gara-gara ureueng tuha nyan cit peugah peukara ngon tanyoe lom, pada peugah teuma. Hana adab cit ju, eh. Hana adab, oh, peugah nyoe memang cit hana adab, kurang ajar that. Ha? Sakét, nyang sakét that lom, nyang sakét that lom, nyang sakét that lom. Apabila polisi dua droe nyan ureueng Aceh, nah. Apabila polisi dua droe nyang ilanya ureueng tuha nyoe, awak Aceh, awak lahé di Aceh, keuturonan Aceh 100%. Isok bajée polisi, berarti nyoe ipeulaku keu sidroe ureueng pungo, nyoe ipeulaku keu sidroe ureueng tuha. Kan hana that peugah. Apabila nyoe awak Aceh, tapi apabila nyang polisi dua droe nyan awak Jawa, awak kiriman dari luwa, nyan mungken na peue-peue laén lah, na peue laén, na peue-peue laén nyang memang dendam keu tanyoe bansa Aceh. Tapi nyang sakét that-that nyan apabila polisi dua droe nyan